M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye lero mmawa wa pa 24 Oktoba lolemba. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Oyera kwa Efeso mutu wa 4 ndime ya 32 kufika mutu wa 5 ndime ya 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Crispin Makumba wa bungwe la utumiki wa ana kuchokera ku Lisungwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mthenga wabwino ndi monga momwe analembera Luka Woyera mutu 13 ndime ya 10 kulekera 17. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Julius Dokowe achipani cha St. Patrick's Society SPS kuchokera ku St. Kizito Parish Chigoneka mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a nkalata ya Paulo Oyera kwa Efeso. Efeso mutu 4 verse 32 kulekeza 5 ndime ya 8. Abale, muzikomerana mtima ndi kuchitirana chifundo, ndipo muzikhululukirana monga momwe Mulungu mwa Khristu adakukhululukirani inunso. Tsono popeza kuti ndinu ana okondedwa a Mulungu, muziyesa kusazira, muzikondana monga Khristu adatikonda ife nadzipereka kwa Mulungu chifukwa cha ife. Adadzipereka ngati chopereka ndi nsembe ya fungo lokondweretsa Mulungu. Popeza kuti ndinu anthu a Mulungu, ndiye kuti dama kapena zonyasa kapena masiliro oyipa zisatchulidwe n'komwe pakati panu. Ndiponso musamalankhule zolaula, zopusa kapena zopanda pake, koma muzilankhula zoyamika Mulungu. Muziwe ichi, kuti munthu aliyense wadama kapena wochita zonyasa kapena wamasiliro oyipa, pakuti wamasiliro oyipa ali ngati wopembedza fano, sazalowa nawo mu ufumu wa Khristu ndi wa Mulungu. Munthu wina aliyense asakupusitseni ndi mawu onyenga, pakuti zinthu zotere ndizo zimadzetsa ukali wa Mulungu pa anthu omupandukira. Chifukwa chake musamagwirizane nawo anthu otere. Inunso kale mudali mu mdima, koma tsopano muli mkuwala, popeza kuti ndinu awo a Ambuye. Tsono muziyenda ngati anthu okhala mkuwala. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mumthenga wabwino monga adalembera Luka Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa tsiku lina la Sabata, Yesu ankaphunzitsa mnyumba ya mapemphero. Mmenemo munali mayi wina amene anali ndi mzimu woyipa umene unamudwalitsa zaka 18. Anali ndi msana wokhota, mwakuti sakatha konse kuweramuka. Pamene Yesu adamuona, adamuyitana namuwuza kuti, "Mayi inu, mwamasuka ku matenda anu." Adamusanjika manja, ndipo pompo mayiyo adawongoka nayamba kutamanda Mulungu. Koma mkulu wa nyumba ya mapemphero ija adakwiya poona kuti Yesu wachititsa munthu pa tsiku la Sabata. Tsono mkuluyo adawuza anthu onse kuti, "Pali masiku asanu ndi limodzi a ntchito. Muzibwera masiku amenewa kudzachititsidwa, osati pa tsiku la Sabata ayi." Koma Ambuye adati, "Anthu achiphamaso inu, kodi si uja nonsenu mmamasula ng'ombe zanu kapena abulu wanu pa tsiku la Sabata kukawamwetsa madzi? Nanga mayiyu amene ali mwana wa Abrahamu, ndipo Satana adamumanga zaka 18, kodi sikunayenera kuti amasulidwe ku nsinga imeneyi pa tsiku la Sabata?" Yesu atanena zimenezi,
adani ake onse adachita manyazi, koma anthu ena onse adakondwera chifukwa cha ntchito zodabwitsa za Ambuye zimene iye ankachita. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, mu uthenga wathu wa lero tikumva Ambuye Yesu pa nthawi imene ankaphunzitsa nyumba ya mapemphero. Ngakhale kuti zimene ankaphunzitsazo sitikudziwa ndipo sizinafotokozeredwe, koma mkati mwa gulu limene iwo ankaphunzitsa munali mayi wina amene anali ndi matenda okhota msana, ndipo anakhala ali wodwala choncho zaka 18. Yesu atamuona mayiyu adamuyitana ndi kumuchiritsa. Mayiyu sanapemphe, koma Ambuye ndiwo anamuchitira chifundo ataona kuvutika kwake. Tsono izi zikutionetsa kuti chifundo cha Mulungu ndi chodabwitsa. Mulungu amadziwa zosowa zathu, ngakhale nthawi zina tisathe kumpempha, iye amatipatsa ndithu. Ndipo sitisowekera kawirikawiri kumupempha. Tikudziwa kuti mapemphero athu, matamando athu saphatikiza konse kwa Mulungu, koma amatipangitsa ife kupeza kuyanjana ndi Mulungu, maka pakutiyanjanitsa kukhala ana ake. Koma pamene Mulungu achita chifundo, taona mu uthenga wabwino kuti mkulu wa nyumba ya mapemphero sanakondwere nazo ndipo sizidamusangalatse pa zimene Yesu adachita. Ndipo mwalo momwe yankhula Yesu, iye adauza anthu onse pamene paja kuti pali masiku 6 ogwira ntchito, ndipo mudzibwera masiku amenewa kuti mudzachiritsidwe. Ndipo Yesu adamuyankha kuti, inu anthu achiphamaso, sipaja inunso mmamasula ng'ombe zanu kapena abulu pa tsiku la Sabata kuti akamwe madzi? Nanga alekeranji mwana wa Abrahamu? Ambuye Yesu akuzindikira za ulemu wa munthu. Nafenso m'mipingo mwathu, m'miphakati mwathu, m'madera athu osiyanasiyana, kodi timazindikira za ulemu umene munthu wina aliyense ali nawo? Kapena timangofuna kutsatira malamulo, ngakhale malamulo asakupereka moyo kwa munthu? Zimenezi ndi zimene Ambuye Yesu akutiphunzitsa kwa tsiku la lero. Inde malamulo ndofunika, koma nthawi zambiri tionetsetse kuti malamulo akuthandiza munthu kuti apeze chipulumutso, osati kumutchinjiriza munthu kupeza chipulumutso. Ndi angati mwa ife amene timatchinjiriza anzathu kupeza chipulumutso? Ndipo Paulo mukalata yake kwa Aefeso akutiphunzitsa kuti muzikomerana mtima ndi kuchitirana chifundo, muzikhululukirana monga momwe Mulungu mwa Khristu adakukhululukirani inunso. Ndi anthu angati amene ndawalepheretsa kulandira masakramenti chifukwa chonsamvetsa bwino malamulo a mpingo, chifukwa chonsamvetsa bwino maphunzitso a ekleziya? Ndatchingira anthu angati kuti awafikire ansembe kupalishi kwathu kandi kumphakati, kuti athe kuwafotokozera mavuto awo, ndipo kuti ansembe mwa upangiri wawo awathandize anthu amene wamonga nkhosa komanso ana a Mulungu kuti apeze chipulumutso. Tidziwe kuti monga momwe Ambuye Yesu akuchita chifundo, nafenso tikutumidwa kukhala anthu achifundo kwa anzathu. Tisamadikire anthu kuti atipemphe pamene ife tikutha kuwaona akuvutika. Tidziwe kuti nayenso ndi mwana wa Mulungu, Atate athu, ndipo ngoyenera kumasulidwa ku nsinga za Satana. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Yeah.